Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi kita di channel kita yang sudah mulai mendapat tempat ini. Oke lah, macam biasa, straight to the point, tidak payah bunga-bunga. Saya hari ini mau membahas dan menjelaskan tentang tujuan channel ini yang sudah mulai disalah anggap, ya. Karena sudah mulai ada komen dari pihak sebelah, diorang sudah masuk kita punya line, yang mengatakan apa kononnya kehebatan kita memperbesar-besarkan masa. Tidak, itu bukan tujuan channel ini. Tujuan channel ini dari awal saya sudah jelaskan, untuk menjelaskan kedudukan sebenar supaya tidak terjadi kesalahpahaman dan salah tanggapan. Kan? Kita hidup kalau selama-lama dalam keadaan yang salah faham, sejak dalam dada itu kita simpan tanggapan yang negatif tentang seorang orang Indonesia bilang apa seuzon, tidak bagus juga, betul gak? Nah, on icon lah macam biasa. Jadi untuk kita pula, kita yang penyokong warisan ini, yang penyokong parti berbilang kaum ini, yang parti tidak menitik beratkan soal menghina kaum lain, kita ini pula, kita kena juga tetapkan kita punya cara, konsep kita untuk memahami sesuatu. Macam mana itu? Nah, jadi begini, kalau ada seseorang menghina kita, anggap itu hinaan dari individu tersebut, bukan dari suku dia. Kalau ada sekelompok orang menghina kita, anggap penghinaan itu datang dari kelompok itu saja, lingkungan diorang saja. Jangan anggap itu daripada suku dia, supaya tidak terjadi perselisihan paham antara suku, kan? Contoh terbaik telah dibuktikan oleh Parti Warisan sendiri. Selepas PRN Sabah, kita menang hampir di semua kerusi parlimen di Sabah, kecuali di Kota Belud dan Kota Marudu. Ya, cuma 2 tempat saja dan Beaufort. Nah, 3 tempat saja kita tidak mempunyai kerusi parlimen, kerusi negeri dalam kawasan parlimen dia. Ya, jadi kawasan-kawasan lain. Tapi walaupun begitu, diorang punya majoriti sama kita dekat-dekat, tidak berapa jauh. Yang membanggakan, kita menang di kerusi ultra nasionalis Kadazan Dusun, Moyog, Limbahau. Kita menang di 2 kerusi ini campur kepayan. Ini kerusi Kadazan Dusun yang up to date orang bilang, kan, kawasan urban, kawasan perbandaran Kadazan Dusun. Kita menang di situ. Jadi itu apa buktinya? Buktinya masyarakat Kadazan Dusun sudah tidak termakan lagi dengan hasutan perkauman yang menuduh certain kuarter ini parti itu ini semua. Dia sudah tidak termakan. Warisan sudah berjaya memupuk kesedaran itu. Ya, dan orang pun memang sedar, orang matang. Kita menang di Bungawan, lawan Presiden PCS lagi. Itu bukti menunjukkan masyarakat Brunei Bisaya pun tidak resis sama kita. Itu bukti. Kita menang di Sindumin. Itu menunjukkan masyarakat Sindumin yang rata-rata kaum Bajau, Bisaya dan Brunei pun menerima kita. Tidak terjadi proses resis pada situ. Kita menang di Malalap, tempat DPA, itu tidak heranlah. Tapi kita menang di situ membuktikan masyarakat di situ pun menerima baik akan konsep kesamarataan bangsa dalam Parti Warisan. Ya, di kawasan-kawasan Cina kita menang banyak. Kita menang di Sebatik. Ya, kita menang di Kadamayan, menunjukkan orang-orang dusun tinggal di sana pun menyokong konsep Parti Warisan. Jadi ini bukti-bukti jelas menunjukkan bahwa miskonsep tentang tanggapan ini sudah mulai wujud, tapi sebenarnya tidak betul. Penghinaan, kesalah tanggapan ini datang daripada penyokong parti tertentu, bukan daripada suku tertentu. Kalau mau tahu parti mana, tidak payah saya ulas lah, sendiri mau ingat. Sebab diorang ini pendapat yang dipaksakan, satu. Kedua, pendapat yang emosi. Ketiga, ada lagu-lagu dia. Ini parti bukan kita tidak tahu, parti no money no honey, kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya terpanggil untuk bikin ini video sebab pagi ini saya terkejut tengok baca message dari seorang orang yang sudah menonton video kita. Terima kasih dia sudah menonton. Tapi saya rasa dia dari parti sebelah. Cara dia bercakap, saya rasa dia mungkin berkemungkinan besar dari Semenanjung. Jadi saya balas dia punya komen di situ dan saya balas secara langsung. Saya bagi petikan lah. Salah satu komen dia cakap, "Wey," dia mulai dengan perkataan "wey." Biasalah, dia orang dengan perkataan "wey" kasar, babi, anjing, tai, barwa, semua ni pundek. Memang itu kebiasaan dia kalau berkomentar. Tapi kalau jumpa di luar lembut. Jadi saya balas di sini. Saya kasih petikan dia punya komen tadi. "Wey,
Kami hina bangsa Indon dan Bangla pun diorang tak koyak. Yang korang ni kenapa besar sangat ke? Okey, mari saya jawab. Pertama, dia mengaku dia hina orang. Bagus kau gitu. Dia mengaku dia hina orang. Dia mengaku dia hina orang Indonesia, orang Bangladesh, Indon, Bangla. Padahal kita boleh sebut elok-elok. Kami mengatakan orang Indonesia dan orang Bangladesh. Apa salah kau sebut panjang-panjang? Kalau orang Indonesia dengar kau bilang dia Indon, mesti kawan kau dari Indonesia marah. Mesti marah. Dan kalau orang marah sendiri mengingat. Dia mengaku dia hina orang, menghina orang. Tuan-tuan dan puan, ini kita punya jari. Kalau kita tunjuk satu sama orang, ada 3 lagi yang patah balik sama kita. Kau punya kehebatan pula apa? Kehebatan bangsa kau. Apa pula kehebatan bangsa kau sampai kau menghina orang? Orang Indonesia, orang Bangla memang berbeza sama kita. Sebab diorang datang sini sebagai warga asing yang bekerja, bayar permit. Kita ini memang orang Sabah. Itu beza dia. Satu, beza pertama. Kedua, kau bilang begitu sama orang Indonesia sama orang Bangladesh sebab diorang di sini kerja. Diorang tidak berapa peduli itu hal-hal begitu. Cuba kau bilang begitu di tempat yang neutral. Cuba. Pernah pergi Bukit Jalil? Supporter Malaysia jerit dengan supporter Indonesia. Indonesia itu anjing. Tak apa supporter Indonesia buat. Diorang balas. Malaysia itu diorang balas. Cuba di tempat yang neutral. Kau ingat diorang boleh terima? Dan kau ingat kau boleh fight diorang? Saya bukan merendahkan kamu semua. Saya dulu pun fighter juga di Bukit Jalil. Orang Bangladesh, ingat lagi Kasih Kabir. Berani dia bercakap. Jadi jangan kita anggap bangsa kita terlalu hebat. Sifat asabiah yang menghebat-hebatkan bangsa inilah yang boleh meruntuhkan struktur sebuah negeri berbilang kaum dan negara majmuk macam Malaysia. Jadi tak payahlah kau cakap saya menghina diorang, kenapa diorang tidak koyak. Lepas itu dia bilang apa sumbangan ini bangsa. Apa sumbangan? Dalam video tu jelas-jelas saya sudah tunjukkan. Saya sudah jelaskan. Sumbangan terbesar ialah begitu. Di Sabah kita membangunkan infrastruktur, bekerja sebagai buruh kasar di ladang-ladang. Belum lagi sumbangan besar iaitu dari segi penyebaran Islam pada kurun ke-13 dulu. Jadi biasalah tuan-tuan. Parti sebelah kalau diorang masuk media sosial berkomen, pertama ciri-ciri diorang kasar. Kedua, diorang resis. Ketiga, diorang punya cara bercakap suka menghina orang. Jadi kita jangan ikut. Dan saya ulang balik apa yang cakap pertama tadi, konsep kita kena betul. Orang yang menghina itu anggap dia sebagai 2 saja. Pertama itu pikiran individu dia, tidak mewakili satu kelompok suku tertentu. Kedua, boleh jadi dia daripada parti politik tertentu. Itu saja. Sekian, terima kasih tuan-tuan. Jom kita pergi sarapan.